Damas y caballeros, bueno menciona caba kina nos ta para na dilanti eigenlijk e den e line-up di Hyundai, e Tucson 2022. Den caso aki trae mi bo ta wak e ora e GLS, pasobra e Tucson 2022 nos tine den dos version, esta e GL cu ta bin cu un prijs di 69.900 florin y nos tin e GLS cual ta e modelo mas ekipa cu sunroof, rimnan ta otro tambe, anto bo ta hek interior tambe di cuero. E diferencia entre nan ta tambe e dashboard, e layout di dashboard. Den e GL bo ta wak cu nan ta bin e ora cu e digital. E dashboard ta diferencia digital y analog. GL ta analog, e GLS ta bin dashboard digital. E tin un par di opcion mas, mi a menciona caba tambe, pero tur dos motor, GL, GLS, ta motor cuater cilinder, dos liter, cual pa Aruba e dos liter. Dos silinder inline ta hopi economico y suficiente pa Aruba. E modelo aki ta un modelo full nobo, 2022 full y diseño nobo. Nan a cambia e modelo zowel paden y pafó tambe. Bo tin e GL y GLS eigenlijk qua tecnologia practicamente nan ta keda mesun cos. Bo ta haya nan tambe dus den caso ki nan ta bin automatic, 6 speed automatic. Bo tin e opcion tambe pa cambia e drive mode, dus bo ta core den normal mode, den eco mode y bo ta core tambe eigenlijk den e sport mode di dje. Si bo cambi'e den e sport mode, e engine management bo ta cambia, cual e ta consumi un tiki mas gasolin cu si bo ta core den bisa eco mode. Dus e ta naverhand e gusto di e cliente den kico bo ta core. Esakinan tur dos ta bin den cu un transmision automatic, pero bo tin e opcion tambe, mende nos ta yama nan, bo tin e Tiptronic. E Tiptronic ke men bo ta pone den drive, e auto mes ta cambia tur su speednan, pero si bo ta sinti cu bo ke ke un tiki mas deportivo y bo mes ke cambia speed, bo ta hale un balde ora e palanca un hanga e shifter un banda, anto bo mes lo por upshift y downshift cu ne, cual mayoria eigenlijk di e autonan den e line-up di Hyundai ta bin. Bo por duna nos un invitashon e ora na nos komunidat pa por bin mira i apresiá e vehíkulo aki i asina kontaktá bo pa asina por sa mas di e vehíkulo aki. Ya, mi ta invitá un i tur pa pasa personalmente kina na Garage Central pa wak vooral den e line-up di Hyundai e modelo 2022 di Tucson nobo, zowel e GS i e GL of e GLS. Nos horario ta di djenota pa djobièrnè di nuebe or Di ocho or nos stop a sinku or i mei i djasabra nos ta kinan tambe showroom ta habri pa boso wak un di e otro modelonan tambe kinanan di djasabra nos habri e ora di ocho or pa un or i mei.